Bonochi, bonochi, bon bini na bo emisora preferí. Esaki ta Bos di Boneiru. E narashon ku ta bai sona te den bo kurason awenochi. Nada mas i nada ménos, awe nos ta trese bo otro gran partido di kampionato 2021, no, 2020, 2021. Tremendo partido entre ekipo Vitesse kontra ekipo di Arriba Peru. Esaki sigur ta bira un gran betiro. Arriba Peru ainda sin punto, Vitesse para ku un punto. Kada un tin mester di punto, pasobra esaki sigur sigur ta un rond e kampionato aki ta bai, enton despues nos ta bai kaya kuater direct. Kibende wega di djawe sigur sigur ta premira ta bai ta un wega importante, un wega interesante. M'a kombersá un ratu ku un DT di Arriba Peru i ku ta Randy Winklar, e di ku mi Ryan, sòru pa bo tei pa nara web, pasobra Arriba Peru ta bin duna un gran partidaso. Mi di ku nan, awor mi tei manera un cherry riba e bolo pa asina ku nos trese e live streaming pa bosnan awenochi. Un diskulpa tambe pa e momentunan ku nos no por tei. No mi ta sinti ku hopi hende ta bisa, bo sa kiko esei ta hasi falta. No, wèl, nos no, si tin hende ku ta interesá ku ke yuda duna un man, anto ku su stèm ta sona mesun kos ku di mi sini ki na radio, dal bai bo yega numa. Ai, ai, ai. No, awe sigur, sigur, partido ku lo bai wòrdu dirigí pa Amos Melan. Un dise ki nos a pasa tambe riba e djesunnan di kada hungadó. Awe nos a kai un tiki lat kesei ke listanan pa risibí esakinan. E partido mester kuminsá un tiki mas lat ku normal. Awe mester ta shete ora, awor nos tin sinku pa seis shete kaba. Nos un tiki pa trae schema, pero nos a kla pa ranka sali. Bo ta mira ku Vitesse ta hungando awor aki mandando direkshon di wardi polis. I nos ta bisa ku ariba Peru ta hunga kontra bientu mandando direkshon di misa di playa. Esaki ta Bos di Boneiru, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Danki tambe na tur e sponsornan ku ta hasi esaki posibel. Huntu ku ami kinan tin awe bo sa Renny Chikí, Tiany Winklar, nos tin Boris, nos tin Sharit y na studio nos tin tur nervioso paso Sharit su telefon no ke tra. Sharit drecha e telefon no ruman. Bo ta hasi papa nervioso asina no. Yama mi foi trabaha. Bisa Sharit wak su telefon pa mi pero Feliciano el a keda klaba tende. Si, foi trempa mi sa bo ta konto Sharit. Wak e telefon. Sei ta pasa ora bo ta kanda ku dos telefòn tambe. E e, m'a mester ku nan na radio. Sharit, bo undercover a bai ei. Pitazo! Ban check ta sa ke bala sini guia pa Balochi. Balochi bala largu, buskando kinan Gio, bala ku ta wòrdu kinan dominá pa Rodriguez na banda. Buskando kinan Deiber Diaz. Deiber Diaz pariba pero ke bala. Meimei tereno ta Jonathan. Akinan bo ta haña Olivier. Olivier, bala largu. Bala ku ta sali na banda no. Bala ketu bai den tereno. Domina akinan pa Panchek kontra Olivier. Olivier tin ku sake bala na banda. Ta logra sake sake tambe na banda. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala saka mesora. Domina akinan pa Gio. Bala bin bek akinan. Seka Nathan Emerenciana. Nathan bai bek pa defensa akinan. Fin danki, Nathan, huntu ku Lak, bala ku ta sali na banda, birando un saki di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Otro tremendo partido awe nochi atrobe. Saludo pa Tumas wa. Obi rason bo. Bala kinan, saki di banda. Amos Milan ta bisa Nathan wara rato. No ora ta manda e dies meter ei. Bin bek na bo luga. Bala saka kinan pa Nathan Mesiano. Domina pa Gio. Gio ta buska modo di bai lanka. Bala ku ta warda ranka meimei tereno. Domina kinan pa Rodriguez. Rodriguez bayendo bek akinan. Meimei di tereno. Domina atrobe. Rodriguez e tin ku kambia bala di banda. Kinan un dos ku Jonathan. Buskando kinan bala muchu kortiku. Johan di ekipo di Vitesse ta bai bek pa Lak. Lak pa Gio. Gio pa Balochi. Balochi ta manda Gio. Bai, Gio tin ku krusa. E ta hisa kara, kap. Bin bek riba su pia kinan hayando Nathan. Nathan Emerenciano. Bai bek pa su defensa kinan fin danki. Hunga un dos kinan Black perdiendo e bala. Meimei tereno kinan un dos ketu bai ariba Peru den parti di atake. Ta sali Sentje pero Sentje tin ku bai bek purá. Mientras tanto ku ariba Peru ta subi poko poko asina kinan bala muchu largu muchu duru. Sali na banda na fabor di ekipo di Vitesse. Un saludo tambe pa Patrick Mariana ku ta bai sòru pa mi aña lista na mas pronto ku ta posibel. Bala kinan ariba Peru den plan di atake. Mei mei tereno ta bien kinan Esteban, Esteban ta kap, e ta tira, no, ta hunga un dos. Jonathan bai mei tereno sika Henry Inga, Henry Inga akinan buskando Roman. Roman Bijek pa Jonathan. Jonathan bala krusa largu anto Kumar Piar e portero pelotero bala ranka mei mei tereno bala largu. Bala seka Panchek ku Balochi kinan ta pruba den otro. Stroba otro, pero bala ke ta bai seka riba Peru akinan. Henry Inga ke bala den su pia. Henry bai pa Roman. Roman el pequeño potente. Bala saka akinan pa Johan di ekipo di Vitesse. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Jonathan ke bala den man. Amos ta streng awe hombo. Amos ta bisa mi no ta duna ni un meter. Para na bo lugar. Jonathan, bala largo. Akinan Black, Panchek, Panchek ta domina. Panchek buscando akinan Lak mei mei tereno. Lak bayendo pa Gio. Gio ke bala, riba e parti derechi di e di di veld. Gio ta kita un fo'i su curpa, bayendo pa Panchek. Un dos, Gio keto bai, ranca Olivier. Bala cu ta sali na banda. Pero un saki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Mesora saká, kòrta akinan, den chikitu pa Deiber Diaz. Deiber, hañando Henry Inga meimei tereno. Henry ta bai bèk pa Olivier. Olivier ta hisa Karawak. Deiber Diaz na kareda. Deiber ta dominá, bai ta wòrdu kitá einan. Nèchi asina ke pa Nathan de Merciana. Ala kita akinan pa meimei tereno. Un probashon akinan ketu bai Gio na kareda. Gio, Gio ke bala den pia. Ta buska modo di move ei, pero ta tin un tiro liber. Na fabor di Vitesse. Ora ku nan ta foulia Gio. Gio mes tras e bala pa cruza esaki. Bala cruza, rechazo akinan di Olivier. Panchek ta bin domina. Panchek aki ando hayando Neumann. Neumann ta kap, perdiendo bala akinan meimei tereno. Ku Jonathan, Jonathan buscando Pierre. Pierre ta domina bala. Keda ke bala, Neumann ta yega. Pierre ku Neumann. Bala ku ta sali na banda. Pero no saki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala buta aki bou pa Sentje. Sentje ta bai kuri bala na fabor di ekipo di Vitesse. Sentje, di kop akinan pa Black. Lutzario Emereciana. Balochi ta domina meimei tereno ne tin ku tira. E ta kap, kap, kap. Ketu bai Balochi ku un sliding. He e. Na mi parecer ta Balochi a tira e sliding, pero akinan Balochi ta haña un, un penalti na su fabor. E ta, na mi parecer tambe ta un tiki straño, paso si nos por bai bek, nos por mira e cos ei bek, segun mi ta Balochi ta esun cu ta tira un sliding den momento ke no por a yega e bala mas. Nos ta bai akinan a mesora pa VAR, VAR check. Nos ta bin un tiki cerca akinan pa nos wak e. Exacto, Balochi ta esun cu bo ta mira den VAR akinan ta tira un, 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 un cos, pero arbitro ta mira loke nos no ta mira. Y nos tin VAR akinan, pero awor aki manera ke ta para e ta un penalti na fabor di ekipo di Vitesse. E yu Randy kinan mesora ta bisa no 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 koki un por no por no por. Mester wak manera ku nos ta hasi envolvi VAR. No, nos mester di kuantu ekipo mas ora ei, Charit, nos por kue di tur angulo ora ei. Nos mester di un par di angulo, un par di angulo mas ora ei. Ne momento ki manera ta para, si mi no tin erá ta Gio. Gio yanga tras de bala. Pa ekipo di Vitesse. Den momento aki nos tin ku bisa ku Vitesse ta bai roba un gol aki. Gio! E bala! E bala! E bala ta den gol! E bala ta den gol! Lasso! Gio Yanga! Ta hinka gol pa medio di un penalti. Mesora sinigi pa ekipo di Vitesse. Gol marká na di shete minüt pa Gio Yanga. Sin ku bisa esaki ta da un tiki dudoso si, pero mi tin ku bisa bo ami no ke ta refri si no. Paso no se kinan ta e kamera pa bai bek bolbe mira pero e ta un fractie di sekonde e tin pa por tuma un desishon y asina ki yega na e solucion cu den caso aki ta ta un penalti. Vitesse uno, Arriba Peru cero. Bala domina pa Deber. Deber pa Olivier. Olivier alto akinan Esteban. Esteban ta bay pa Henry. E ta bin un handsbal akinan di Nathan Emerenciana. Mira como tin dos Henry awe riba veld. Bala cruza, weg de bal pa Romeo. Otra vez na Olivier. Johan. Johan, bala largo. Buscando aki na Panchek. Lutzairo hunto cu na careda. Lutzairo weg de bal, bala alto. Bala cu ta bira tiro di skina na favor di ekipo di Vitesse. Bala mesora ku bi. Johan ta tuma esaki pa ekipo di Ma Johan Martinez e ta slip pero e ta tira bala bon. Lak! Bala ku ta krusa dilanti gol keda den tereno. Aki nan Balochi, bala krusa nechi. Lak tin ku tira. Bala kinan entre Black ku Lak ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Oliver ta hasi bala. Akinan Roman, Roman, Roman ku un mal dominio, bala ku ta sali na banda. Miranda sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala largu saka pa pa Neumann. Domina Johan Martinez. Johan ke bala den su pia. Ta bai krusa, to un blokea di Black. Bala ku ta sali na banda bira sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Nos ta mira ku Neumann ta piki esaki den man. Neumann, sake. Domina akinan pa Gino meimei tereno. Bala seka Romeo. Romeo ta yanda Gio. Gio meimei tereno ta laga un dos, un dos tres. Gio ku bala den lata Gio! Panchek ku e di dos oportunidat. Akinan den korto tempo di plaso Vitesse ku oportunidatnan pa pika bai dilanti i amplia e skor. Prome pa medio di Gio ke bala ku ta dal den pal di gol. Despues aki nan un cruce trobe cu Panchek ta haña otro oportunidad pero pa ta pasa e bala riba lata di gol. Nos tin wega un pa cero. Si bo a caba join nos pa medio di plataforma di radio, nos ta den dies minuut di wega. Un pa sero pa ekipo di Vitesse. Kinan bala largu. Roman. Nan pa Johan. Johan un dos akinan ku Romeo. Johan tin ku krusa, e ta krusa, bala muchu poko poko. Akinan seka Jonathan. Jonathan akinan pa Black. Black, bala largu, na banda, bala ku ta sali, ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala kinan seka Johan. Johan Martinez. Bai back pa Neumann. Neumann ta isa Karawak Saintje den parti defensivo. Saintje ta bai back pa Kumar Piar. Kumar back pa Saintje. Akinan. Mei mei tereno, Esteban. Esteban ta kap. Esteban ta perde bala. No, Esteban ketu bai ke bala. Nan ta tene. Ketu bai. Nan ta buska mon di italiano. Pe, ki ora referee ta fluit, Esteban ta pensa. Pero ke nan, Amos por a tarda, pero el a fluit si. Na fabor di Esteban. Ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala largo, alto, Kumar ta sali, rechazo, bala ku ta bai den direkshon, gol! Weg da bal pa Neumann, ta trese salbashon einan pa ekipo di Vitesse. Martinez, Martinez bala largo buskando Panchek den laira, bala di kop pa Olivier. Bala ku ta kai seka Roman, el pekeño potente, kita kinan pa Martinez. Pero bala ku ta bai kinan bira un tiru liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Si, un tiro liber na favor di ekipo di Ariba Peru. Bala largo. Buscando Pierre. Pierre ta domina. Weg de bal pa Neumann. Kop bala kinan di Jonathan. Kai seka Esteban. Esteban ta kop. Bala kinan seka Henry. Bala pa Henry pa busca Esteban. No, corta kinan pa Nathan Emerenciana. Meimei tereno lak. Akinan dos hende ta para. Roman Chiquito ta bin akinan. Bayendo seka Henry. Deiber Diaz ke bala buscando meimei tereno. Etania Ramirez. Bala kita akinan. Bala ketu bai sekenan seka Henry. Henry Castaneda. Bala busca largo. Corta pa Sencho. Bala kuta kai seka Roman. Roman tin ku tira. Nada un paso nada. Kumar Piar el portero portero. Kumar ta pone bala abou pa bolo pa Findanki. Findanki pa Nathan, Nathan pa Gio. Gio ta perde bala kinan serka Deber Diaz. Pero ta bira un tiro liber. Ora Amos ta bisa, no, no, dos persona, dos, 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 dos e tabata ta. Tiro liber akinan. Bala saka akinan bin bek den tereno pa Findanki. Findanki pa Nathan Emerenciana. No. Mei mei tereno buscando. Bala ku ta kai seka Balochi. Balochi ta kap. Cambio por di cambia bala di banda. Bala korta akinan pa Ramirez. Balochi ketu bai ke bala den su poder. Ta bai tira na banda. Den e gol chikitu di manda asina aki. Ramirez tras de bala pa ekipo di Ariba Peru. Bala largu. Di kop. Rechaso di Fenanki, haltu, largu. Na kareda ta Balochi, pero Black Merenciana ta weg de bal. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Saludos tambe pa e fanaticonan di Hulanda ra. Saludo pa Ryan Marta, fanatico di Hulanda cu a bay cas yora awe. Si, un saludo pa e, si, un saludo pa e pilotonan tambe. Famia cu ta Portugal akinan. Johan, akinan un nechi sliding akinan di Roman pa kita e bala dilanti di Johan. Si no es ta bay gol. Awe ta hopi di hende na Boneiru a perde nan team ku a bai kas. Martinez, bala krusa. Weg. Black, largu, haltu. Ben, Neumann, bala ku ta kai kinan. Neiter Briciano ta dominá. Bayendo bek pa Findanki. Findanki haltu, largu, buskando einan Gio. Bala ku ta mucho kòrtiku. Deber Diaz ta kòp na banda sakele. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Bala se cambia medio terreno. Seca Romeo Thomas. Kinan buscando Lak. Lak hallando kinan Balochi. Balochi ta cruza bala nan. Gio tin cu cruza. Gio ta cruza nechi. Johan! Y weg de bal. Di Deber, di, di, no, di Deber no, di Roman. Sin cu bisa Johan aki nan un oportunidad nechi ora cu Gio a cruza bala strak strak. Aki nan tras de bala. Gio ta bai cruza. Bala cruza abou. Poco poco. Aki nan Black Mereciano ta weg de bal. Pero bala sali caba mi a comprende. Saki bira otro tiro di skina. Gio ta haña oportunidad di drecha locual ke el haci fout awor ei. Bala saká. Neumann. Kruse, weg de bal akinan di Roman. Panchek tras de bala, pero no, bala ta sali na banda, bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Akinan bo ta mira mesora. Bala kinan cruza Johan. Ah, ok. Ta bira un tiro liber na favor di equipo di Saque. Largo. Pierre ta domina. No. Nathan. Un pushamento, un rancamento. Ta bira un tiro liber na favor di equipo di Arriba Peru. Bala saca pa Olivier. Largo. Kumar ta sali y piki. Bala kinan domina mesora el a sake pa Nathan. No, Chio. Chio kinan ta pe. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Ke sa mi a bisa mas tiro liber ku kualke kosa vio. Tras de bala, Findanki. Bala saka, buskando Piar. Piar pa Seintje. Seintje mesora ta kambia banda di bala ponele pa Neumann. Neumann ta subi memei tereno. Tin ku pasa e bala, krusa, kina, kina, kita kinan pa Henry Inga. Henry Inga subiendo ku Deber Diaz. Deber, bala largo, halto, buskando kop de bal kinan seka Findanki, weg! Bala ku ta kai seka Ramirez. Ramirez a domina, bai pa Diaz. Diaz ta bini. Diaz ke bala den su pia, ta kruse, buskando Johan, domina kop, bala ku ta kai seka Henry Inga, tiru halto riba gol. Largo i halto. Bala saka akinan pa Kumar, mesora pa Sentje. Sentje ta isa Karawak. Bala largu. Jonathan ta hera esaki por kompleto, pero e no ta forma peliger pa ekipo di Ariba Peru. Ora ku Black e Merenciana, Luzairo. Luzairo ta isa Karawak. Dos bia kaba ku Luzairo ta bai buska un di dal un bala largu e sali ta saki na banda. Saki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Neumann ta saka esaki. Dominá pa Johan Martinez. Johan, kinan meimei tereno pa Lak. Lak ta hisa kara wak otro banda topa Gio. Gio na kareda. Gio tin ku krusa. Gio ta krusa bala muchu kòrtiku. Kita kinan pa Olivier. Deiber Diaz ke bala ku Gio. Gio kuné. Deiber Diaz ta bisa no. Bala ta keda ketu bai den poder di poder di Ariba Peru. Mira nan ke sek sek Olivier. Olivier ta hisa kara wak. Buscando Pierre, pero weg, kop de bal akinan pa Nathan. Akinan ta bira un offside di Pierre. Momento ku Pierre ta den offside. Nathan merece anda tras de bala. Si of ta Findanki. Findanki. Balochi ta perde bala kinan keeper ta sali drumi tene kiko para ketu yu Henry Inga Henry Inga ke bala buscando kinan Deiber Diaz Deiber ke bala ketu bai coriendo Deiber tin ku laga e bala bai no robes pase pa kinan Nathan Emerciano ta domina bai back den de tereno pa Findanki Findanki ta bai pa Kumar Piar Kumar, meimei tereno, ta haña Romeo Thomas. Romeo Thomas ta perde bala akinan. Hañando Henry Inga. Henry Inga mesora pa Deiber Diaz. Deiber Diaz sin ku pasa e bala. Henry Inga ke bala. Kap, bira. Kieto bai, Henry Inga. E ta wòrdu persiguí dor di Lak. Na momento akinan ora ei si refri ta fluit. Y refri ta papiando cu e hungador durmiendo abao un rato. Anto e hungadornan di Ariba Peru ta reclama. Mi ta comprende. Pasobra refri ta bisa voordeel. Pero na momento cu bo mira cu nan no por saca e voordeel afo pasobra e hungador mes ta keda drumi abao, el a fluit para e wega awor aki manera cu merece, cu manera cu mester ta. Awo no bisa asina. Esaki por excita e hungadornan di Ariba Peru un tiki. Nos t'ei, nos t'ei, djadumingu. Un saludo pa nos hendenan na Rincon tambe ku ta den sintonia. Andi ku mira ora bo bin, ki bo ta bin hasi? Kanta òf nara? Ami ta kombiná tur kos. Ora tin wega na siniki ta mi mes tin ku entretené mi mes. Saludo pa. Orayo nos tambe t'ei si. Chano Nos Rafael, t'ei, si, nos nos ta t'ei. Awel, kla ta ora kompañá mi no Sherry, nos tin ku Ai, duna si. un komentario aki aya, bo sa, pa tene ku hot. Kos tin ku keda hot. E wega riba su mes ta hopi trankil. Tin ku bisa apesar di un gol ku na nos parecer, anto si mi ta sigui bisa esei atrobe, e no tabata un penalti. Vitesse ganando un pa sero, gol marká na di shete minüt. No tin muchu akshon ku nos por mira despues. Ariba Peru ta stanka un tiki sin ekipa yega na e porta di gol di Vitesse. Kisas di dos mitar ku bientu na fabor nan ta spera riba esei, pero pa awor aki ketu bai Vitesse dominando mas ke bala si ku e ekipo di Ariba Peru. Henry Inga. Rusai nan. Un heramentu weg ta bal, pero Kumar Pillar. Kumar ta sake bal asina aki den left field, the right field. Y bala ku ta sali na banda. Bira un sake di banda na favor di ekipo di Vitesse. Mira ku Deber Diaz ke ta bai drumi na banda yando tratamentu mediko. Ora ku Nathan Emerenciana ta yega pa saki bala, ta bira un sake di banda. Bala saka, Gio ta dominá. Gio tin ku laga e bala bai, e ta buska modo di bai laga un ado akinan, e ta manda e bai kubra pan sin sen, pero bala kita akinan pa Henry, rapido. Henry Buscando su compañía akinan, Ramirez. Ramirez a hisa cara wak largo. Weg de bal akinan pa Findanki. Domina pa Gio. Gio Yanga. Kinan bala pa Nathan Emerenciana. Bala haña kinan ah, Balochi memei tereno. E ta na careda. E ta na careda. Hañando akinan Martinez. Cambiando e bala di un banda pa otro. Martinez. E ta kap, bin meimei. Martinos, buskando kinan Thomas. Thomas ku bala bal pasa, rechaso sin kinan di Black, Lutsar Jimenez-Yana. Domina pa Neumann. Neumann hayando kinan Martinez. Martinez buskando Balochi. Balochi ke bala den pia ta buskando Martinez. Martinez tin ku krusa, Martinez ta bin bek. Kap, buskando Balochi. Nechi bala sin nan toke di Vitesse. Ta hisa kara kambia banda di un banda pa otro. Hayando Nathan Emerenciana. E bala tin ku krusa hopi hende den dieseis. Weg ta bala kinan kop bal di Black Emerenciana. Meimei tereno ta Esteban ku Black. Black ke bala den su poder. Persiguí akinan pa Thomas. Ala ku Black ta sali pero e ta sali na fabor akinan di Vitesse. Vitesse ta dominá pa medio di Nathan Emerenciana. Lak meimei tereno. Lak ku un pase pa un niun hende. Laga nos bisa ku Saki na banda kon pa ekipo di Ariba Peru. Bon, ya nos ta hungando caba 26 minuut, Ryan. 26 26 minuut. minuut. Partido 1 pa Vitesse, 0 pa Arriba Peru. E Dubai kinan. Torena di stem di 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 futbol EK. Awe te wega nan tambe di Sur America. E e, un pushi kinan, bala ku ta keda seka Sanchez, Sanchez ta bira kinan, Onde Johan, bala largu, domina meimei tereno pa Balochi, pone abou pa Esteban, Esteban ta un tiru djaleu, Kumar ta laga e koi dal den su bobi, despues e ta drumi ku e. Bala kinan. Ora Gio, Gio ta cruza, Panchek ta drenta, bala ta bai lag'é. Si, bala bai laga Panchek. E bala bai laga Panchek, hombo. Panchek Damascus. Gani sa ke ta bisa mi ora e ba. Sur America tambe wega nan pawe tonga. Brasil 1, Ecuador 1, empate. Pero e equipo di Peru, di Peru, ku ta Peru, e equipo nacional Si ta sali di Porta Grande bay contra ekipo di Venezuela cu un victoria un pa cero. Wak kiko tin mas aki no. Sake di gol na favor di ekipo di Ariba Peru. Olivier, largo. Bala kinan kita pa Thomas. Kai seca Damascus. Damascus ta buscando Johan Martinez. Black akinan ta rechasá e bala. Bala ku ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Johan Martinez akinan ta bisa, Ami ke un free kick. Pió atrobe. El a bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Oye. Aki nan bala saka aki nan. Ramirez me mei tereno. Pa check su dilanti. Domina pa Johan. Jonathan. Bala largu. Aki nan Pierre ta bin tuma. Bala ta bai laga Pierre. Pierre ketu bai ke bala. Buscando aki nan Sentje. Weg de bal. Bala ku ta bin kai seka Lutsaro y Meneciana. Otro banda si nan sa di ping pong nan ta batia atrobe. Pierre, nan ta foula pa Pierre. No, Pierre ta foulia nan. Ami ta wak fulamente robes mi ke sa mi ke sa ami tambe tin ku bai optica class siga asina aki hom. Net esei mi ta ke bisa rayo no. Si hom. Optica class wa. Si, si. Por ta ami ta wak ku ami ta un otro tipo refri. Bon. Anteayer mes mi a bai optica class pa check e wowonan. Sea, optica class. Bo a logra bai ku bo tata? Oh. Pasobra esei tin mester di dje. Si, bo ta papia ku bo por a bisa tata ba bin bek no. Bala saka akinan pa Deber. Lak, perde bala mei tereno. Kinan Esteban ta kita, bai laga. Esteban ke bala ketu bai den su pia. Ta ora pusha kinan di patras dor di Lak. Bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala rapido saka pa Ramirez. Ramirez a isa kara wak. Buskando kinan, si, bala den lomba kinan. Sin ku bisa. Ash radash ora ash fluit en sluit en e koe ta zona te den bo kash. Ja, completo. Ai, ai, ai. Bala cruza akinan pa Diaz. Mei mei tereno kinan Henry. Henry ota Senche. Wanneer nos ta mira nan cana bay aki ta Henry mes a logra copia bala, pero bala na banda. Ora Saintje ta keda drumi abou. Hallo. No, ke pia ta hasi doló? Saintje di no. Y Kumar Piar. Kumar, bala largo. Saca. Domina kinan pa Balochi. Ta defende Ramirez. Balochi ta grita. Ay, ay, ay. Wilele. Ay, ay, ay. Balochi dale un grito masha duro mes. Lanta bek, cana bay ora asina que la tende referee fluit na su favor. Por ta e grito ta ta necesario. Ta tres nik ambiente. Bala largo. Weg de bala kinan pa Luzario. Roman mei mei tereno. Ramirez. Buscando kinan Henry. Bala ku ta wòrdu dominá mei mei tereno pa Esteban. Esteban ta pone abou pa Ramirez. Ramirez bala alto. Di kòp pa Nathan. Dominá pone riba flur pa Chio. Bala ku akinan ta wòrdu saká na banda pa Henry. Henry Inga nos tin Henry Castaneda y Henry Inga riba e veld pa ekipo di Ariba Peru. Esun Henry Castaneda ta den delantero anto Inga ta den bolante. Bala seka Emerenciana, Nathan. Mei mei tereno buscando Thomas. Thomas hungando cu Panchek akinan. Panchek ta bira bay laga un akinan. Añando Gio. Gio tin cu cruza. Gio ta bay laga un akinan mande bay cumpra pan sin sen. Gio akinan cu dos pero weg da bala akinan. Bala cu ta cay akinan memey tereno caminda facilmente. William de la Rosa, portero di Ariba Peru, buscando memey tereno akinan Findanki. Domina pa Henry. No, esaki ta Esteban. Esteban keto bay ke bala den su pia ta yanda un dos kop akinan cerca Thomas. Ora Esteban ta bin Henry. Memey tereno yanda Ramirez. Bin bek pa Lutzario. Lutzario buscando bala largo di Copa Neumann. Cay seca Balochi. Balochi ta perde bala aki tambe mey tereno. Rom Roman cu un pase malo pa Pierre. Oye. Neumann. Nos ta gana 32 minuut y mei. Mi sa kon Amos ta hopi streng awe ku unda nan tin ku para. Mi ke sa, mi sa ta kiko a sosode awe, pero Amos a bisa mi no ta duna ni sinkuenta sentimeter. Ah, awor ke ta mira e kosnan mas klir, e ta mira nan ku HD vision, 4K. Optica Class ke miyon servisio pa bo wowonan, ai si. Aha. No, no, nos, nos, nos tin kuminda tambe den sponsor, pasobra mi tin un hamber aki, hòm. Ke nos tin? Bonaire Grill? Saludo pa mi bròder di Bonaire Grill, hòm. Ayera mi a keda ku gana, hòm. Lora Bonaire Grill ketu. E di ku mi, no, no, Ray, asina ku mi ta ri dies bati, mi no ta tuma pedido mas. Mi sapatu bebe webi win. Si bo tin webo na kas, nunka bo no ta keda sin pas. Sòru pa bo tin webo di win den kas. E webo win ta dushi! E yu Renny nan kisa bon. Tur kaminda nan ta bende nan. Si, webo win so. Esnan large. Si, si, si. Bala ki nan a Findanki. Findanki, bek pa Emerenciana. Emerenciana ta bira, kita un, kita dos. Pasa e bala ki nan pa Thomas. Thomas ta bai sali meimei dos hungadó. Thomas ku Panchek. Panchek ketu bai ki bala den su bidera. Ta para ki pa Gio. Gio tin ku krusa. Gio ta krusa. William de la Rosa ta saka. Bala ku ta keda den tereno. No, bala no keda den tereno. Mira corner. Willem de Zarosa ku tremendo stretch awor ei. A la style di Go Go Gadget Arms Go. Go Go Gadget Arms. Para ketu yu. Muchanan dja bendi un sa kiko ta nifiká. Ta mi so ta sinta wak e koe. Awor ta bin. Inspector Gadget. Titin titin tin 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 tin. Tin Pink Panther tambe hom. Temporada di nos tin. Bo lubida ku esei ta bai. Bala krusa akinan pa Johan Nechi. Bala krusa. Bala akinan ta bai laira. Pero akinan mira un tiro liber na fabor di ekipo di Riba Peru. Ora ta kos ta mustra serio akinan. No, Kumar, Kumar a para gol tambe bia pasá kontra um, Real. Sí, pasobra ora e segun mi ta kòrda mas ta kua wega e segun mi tin e hungadó e keeper di Vitesse tin karchi kòrá si mi no tin erá. Ma mira un o o sali si ku strafnan ku a wòrdu kitá pero mi no pone atenshon presis ta ken òf ta kua su strafnan a pasa kaba. Olivier. Bala saca memey tereno. Pierre. Pierre ta bala bala largu. Pone na Henry na careda. Pero akinan tin Sentje tambe hunto cune. Sentje weg de bal na banda kitando e peliger akinan. Akinan ora nos tin Jonathan Ramirez tras de bala. Pa sake di banda. Akinan domina pa Ramirez. Kita akinan. Jonathan buscando Inga. Inga ke bala ketu bai den su poder. Dos hungadó. Jonathan. Jonathan ta bai laga Johan. Jonathan tin ku krusa. Henry Inga. Bala largu. Domina pa Pierre. Bala ku ta bira. Kumar ta domina. Buscando aki na Nathan Merenciana. Nathan pa Gio. Un dos. Nathan bek pa Gio den un dos aki. Gio na kareda. Un adonto kuné perde bala akinan ku Esteban. Esteban pa Ramirez. Pierre, memei ke bala memei tereno. Pierre ta kita un fosi kurva aki pone Nathan slide den bashi. Pero Pierre ta baska si, Pierre ta yanda Esteban. Esteban. Aha. Bala cruce. Saintje ta domina memei tereno. Kitando e peliger. Persegui pa Henry. Ta sakia bala na banda, birando saki di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Sa bira ku Ariba Peru ta kuminsá lantando un tiki akinan. Bala dominá akinan pa Esteban. Esteban memei tereno. Buskando Ramirez. Hungando ku Diaz. Un dos. Eto bai. Bala memei tereno akinan ku Panchek Damascus. Dominá pa Luzario. Luzario ku ta kanda subi tereno. E tin tempu pa kana. Rosario ta hunga un dos akinan ku e ta buscando Roman. Roman ta cruza. No hay ni un gente, Roman. Ni un gente. Ni un gente hay ahí. Solamente Kumar. Kumar. Bala largu, altu. Na kareda. Ramirez ta kop. Mei mei tereno. Panchek tin a dominá. Damascus. Hañando Lak. Lak pa Siniki Yanga. Gio. Gio ta kabi mei mei. Kitun foi su kurpa. Gio buskando kinan mesora ku Lak. Lak kruse. Rechaso di pa Black. No, hera. El a purba mo di rechas'é si. Bala ku ta ku dal den den lak awor aki su man di ekipo di Vitesse ku ta bira un tiro liber a fabor di ekipo di Arriba Peru. 38 minuut, 38 minuut di wega pa esnan ku ta sigui nos via 38 radio. minuut di wega, wega ta 1-0. Gol marká na di shete minuut pa medio di un penalti pa medio di Chio Yanga. Bon penalty no? Sí, un penalti. Penalti. Ah, penalty, no penalti. No. Bala kinan, Inga. No, sete Inga, sete Esteban. Luzario. Bala largo. Henry, ta den offside. Bala ki nan seka Emerenciana. Nathan. Bala mei tereno seka Thomas. Thomas ta domina. Thomas ku hungadó. Ta persigié. Ta perde bala. Aki nan Esteban. Buscando un dos akinan pero ta perde bala. Lak. Lak pa Emerenciana. Emerenciana ta busca Gio Yanga. Gio Yanga ta lanta e bala. Kita akinan pa David Diaz. Bala ku ta kai seka Thomas. Thomas a hisa e banda. Kabia di banda. Sini ki nechi pa Martinez. Martinez tin ku buta bou. Bala ku Martinez no logra buta bou. Ata kinan Roman. Roman ta perde bala. Emerenciana ketu bai Martinez ke bala. Martinez un gana un dos akinan nechi. Martinez tin ku tira. No, e ta pas'é pa Panchek. Ta, huh? Ta kiko? Ke pasó ahí? Yo no sabía ke pasó. Muéstrame otra vez. Ami mesmo sa ke pasa. Ne bala keda tik tak tik tak. Mane sa di mane bo tin ora bo tin flipper kast nei. Bo sa cha no? Kote bala keda tin bai bin bai bin. Pero awor ke ta un tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. I amos ta bisa nan hale e no bisa mi ta 50 centimeter ei. Mi tata mi tata dushi. Ayúdame. Bala largo. Copa Sencha. Dominá pa Johan. Johan Martinez. Buscando kinan Romeo Thomas. Romeo Thomas hayando kinan Balochi. Balochi pa Banchek. Bunita bala. No, di copa kinan pa Ramirez. Henry Inga. Gio ta ka bin paden. Gio tin ku tira! Lento y suave. Lento y suave paden pia siniki. Bala saca mesora pa William de la Rosa. Buscando Deiber Diaz cu ta na careda. Deiber Diaz ta dal ocho stap, nuebe stap, dies stap. Bek pa Ramirez pa Deiber Diaz. Dal bala largu. Pierre ta domina. Senche ta pasa ranka kita. Akinan Roman tin ku bai. Roman ke pia chikita ketu bai ke bala den su pader. Roman ku un tiru! Kumar! Kumar ta pump de bal. Ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Peru. Arriba Peru ben aire. 41 minuut y mei. Costa 41 na minuut y mei. 41 minuut y mei di partido. Vitesse ganando 1-0. Sin cu bisa tremendo partido ki dan den stadion di Kralendijk. Muchisimo, muchisimo oportunidades. Bala cruza, weg de bala kinan pa Romeo Thomas. Bala seca Johan. Johan ta kap bin meimei. E ta sigui. Johan ke bala ketu bai den su pia. Buscando kinan. Johan ketu bai na tunga un dos kune di Peru mes. Bala seca Gio Yanga. Ta bin bek pa Johan. Johan kabiando di un banda pa otro di tereno sin ki mane nada un pasa. Bala seca Lak. Lak ta bai bek pa Johan Martinez. Johan. Hayando Senche meimei tereno. Senche ta isa Karawak. Ando Neumann. Neumann tin ku krusa. E ta krusa haltu. Bala pa Senche tin ku kop. Senche ta kop. Chilena di Senche einan ku ta dal den kurpa di Ramirez. Weg de bal pa Rosario. Henry kinan ora ku Romeo Tomas ta kore kai. Henry Caltera. Akinan kura e tin e tin e tin e tin Henry na kareda. E e Roman. E e Roman. Ke pia chikito ta bira difícil bo kore bai laga lui man. Sentje keda drumi abou. Nos a mira kinan Sentje ta bai mesora hañando tratamento médiko. Sentje di ekipo di Vitesse. Pero un bon bataya si Ryan. Saludo pa Benjamin. Benjamin ta trese nos e resultado den wega di Utjes nuebe djawe-nochi. Ora e wega ta ta enfrenta aki na ekipo di Juventus ta enfrenta ekipo di Young Boys den kategoria Utjes nuebe. E wega sali 2-1 na fabor di Juventus. Ora Juventus ta pika bai dilanti ku dos wega hunga, dos wega gana. Anto nos tin ku bisa ku den esaki tambe bo ta mira ku Real tambe a gana ekipo di Young Boys, ekipo di ATC den kategoria U19 a trek terug. Ora ei nos ta bai mira weekend aki un final ku ta bai entre ekipo di Juventus i ekipo di Real Rincon. Prepara bo ora ekiponan ki ta topa otro atrobe. Sin ku bisa ekiponan ki den senior a topa otro na varios okashon. E biaha kinan ta bai topa otro den kategoria U19. Esei ta bai bira e gran final di Copa Lito U19, Real Rincon versus Juventus. Ora ku bo ta automaticamente door ku ah bala kina cruzado. Ay ay ay, papá, ke pasó? Un bruwashon y nan ta sali un tiro, ta bira un tiro di skina ainda. Ora Esteban ta kore adrenta ku oportunidad di tira, pero ta here bala por completo. Sí. Esteban tras e bala pa wòrdu krusá. Krusá pa Esteban, kòrtiku. Bala ta pasa kidan Kumar. Bala ku Kumar ta rechasá, ta pika asina aki riba e lata horizontal. Ora ku Patrick ta trese un bon koi kome pa mi aki, homo. Patrick, danki. Unda e koi kome a bini? Bonaire Grill. Bonaire Grill, oh, Bonaire Grill. Si, nos tin ku wak nos sponsornan. Si, ta bini foi foi Coro Cargo Service. Mi a manda, no, laatste mi a bestel kosa Coro Cargo. Bala sin ninga krusa, sake di banda na fabor di ekipo di Rio Peru. Saka mesora kinan. Domina pa Deber Diaz. Deber, pasando pa Esteban. Esteban ta buska un di bai laga einan, pero weg ta bala kinan pa Lak. Pero un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Teo's Catering tambe, bo sa kinan na den den Tera Coray no. Teo ta kushina kompleto swa. Para ke to ambo. Bala kinan saka. Bala krusa, weg ta bala kinan pa Vindanki. Domina di Copa Black. Bala ku ta kai serka Jonathan. Jonathan buskando kinan Deber. Deber ta bai largu. Pierre. Pierre. No, weg ta bala kinan pa Vindanki. No manda kinan ku biaki. Si e ta bai. Roman ta bai atrobe. Weg ta bala kinan. Ta bira un tiro di skina. Nos otro hungadónan drumi na suela kinan, amo. Nos tin Pierre a bai suela einan. Sí, la seguro cargo services m'a bestel McDonald's pero for di Merca. Nos tin Pierre na suela pero tin un tiro skina. Minuut na caba caba si ta bon. Nos ta na 46 mi mei. Mi ta kere Amos ta laga nan saca e tiro di skina akinan. Pa despues ta bisa nan danki y anto nos ta parti na mitar. Tiro di skina na fabor di ekipo di Ariba Peru. Roman tras de bala. Cruce! Weg, ta sali kinan ranke bala, pero ta ranke un equipo, un jugador di Peru tambe. Akinan bo tin mesora e contraataque pa medio di un rapido. Akinan Gio, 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 saca bay bo mes awor e papa. Bo anda 4 contra 2, un pase nan ta bira dificil. Mi ben sorry, Gio ta 2 contra 4, pasobra Vitesse tabata tin 2, 4 defensa di Ariba Peru. Panchek Damascus. Bala seka Gio. Bek pa Panchek. Panchek ta hisa Karawaga e ta bai bek mas patras siniknan pa Nathan. Nathan ta bai krusa bala. Weg de bala kinan kopbal. Fintanki! No, Fintanki no ku Balouchi! Balouchi e bala ta den gol! E bala ta den gol! E bala ta den gol, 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 golazo! Den extra time akinan di prome mitar. Balouchi ku su gol pa ekipo di Vitesse. Ta hasi score 2-0. Juendrick Balouchi. Ora ku Black ta kop e bala. Bala ta bai laira. Sini ke domin kai net riba Balouchi su pia. Black ta bisa, ai mi tata dushi ta kon hombo. Balouchi mester a dis teke bala sinigi. E bala ta kabai pa den den gol. Gol ta gol den extra time 47 minuut Balouchi, Juendrick Balouchi. Toch ta un bon un bon bala manda pa di Chios. No. Chios? Un No, no, esei ta Emerenciana. Emerenciana manda un bon bala busca. Emerenciana cruza e bala einan, Nathan. Awa kinan riba e replay nos ta mustrando bo e dos golnan e prome ta e penalti. Cobra pa Gio y akinan despues di esaki bo ta mira mesora e di dos gol na momento cu Balochi tin ke bala akinan. Ate aki e cruce di Nathan Emerenciana bo ta bay drenta. Nathan Emerenciana ta crusa, Lutzario ta cop, cay net riba pie di Balochi pa e teke cosa den gol hombo. Balochi ta bisa ey Black danki swa. Danki bro. Balochi ta hinca gol pero e ta sali un enkel ey. No lo pie ta sali pa fo'i veld. Bala saca akinan y mesora nos ta bay pa half time. Half time nos ta bay bin back un djis nos ta back. Keda pendiente scucha si niki ken ta nos sponsornan y un djis nos ta back pa di dos mitar di Ariba Peru versus Vitesse. Si si. Un danki na Ackermans Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, Nostrea, Mi Zapato BV, Silvam Cargo, Bonaire Grill, Karel's Beach Bar, Electro Pro y tambe Hi-Test, Multipost Toshiba, Wilka NV, Mister Sweeper, Rey Fireworks, Kadushi Supermarket, Muebleria del Caribe, Omira Snack, Theo's Catering y tambe Malas Catering. Un djis nos ta bek pa e siguiente e siguiente helft. Chao. Aki banda, ai den borea. Mariana, Na mi wak mana. Si no tin un renchi. Paso si no tin nada. Ami mes lo te toricura. Cada vez mi ta keda pensa riba dje. Anto e ta hasi mi loco di cabes. E mucha dushi, sexy, bunita. Ta mi mes de toricura. Hurra. Hip hip hurra. Den mi lugá no. No tene one meeting no. Tata manda tu robe baringo. Mucha na nos mando pachamango. E forza pa carga el pueblo supo. O pachamanda mon forza pa vireja mi rico. Pa mi mamá mi lo sigue grande se coi mi rico. O pachamante, o pachamante, que mi su fuerza lo mi cargue. Manda mi más fuerza pa mi rodilla, pa mi poa pusimata. O pachalanta mi cumi bofaldu dirico. Mucha na nos panda, ora mi huevo corre na agua te tamaño. Manda mi más fuerza pa mi na grandita, me poa pusimata. Rosea. Eh, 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 eh. Manda, bacana mi cultura. Omita manda, kishimireru koiriko. Mi pueblo vitimi, rico ayamami. O pacha pisami, puchicana, bolico, manto. Chita come cabra, quito que cochino, quita come cabra, que en su banda. Mucha nacidini, grandina ayúdame. Mi lo planté, seguro sin cosecha. Abrenuncia, loma bota mata, mi llora, mi llora. Curpacita hinca, bailona, mi fuerza me molina, sigue mula. Mula, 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 mula. Anto mi lomba, tene, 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 tene. Anto mi cita come cabra, y no que cochino, cita come cabra, que es en su banda. Mucha manda, pa' cargar mi cultura, Omita manda, pa' sacar Caribe rico. No sé, Simplemente Va a subir, va a subir, allá. Donde Tene, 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 tene. Anto mi sinta come cabra, sinta come cabra, landa. Well, ik de Joker, maar de parasse die kralen, de Bonaire, ik ben de Joker, waar ik sta original, waarom je was op de style, op style, tour style, so what's this? Medita Joker, te pone core beluga, Una con mi pase de nada queda wa medita Joker, te pone core beluga, Una con mi llega mita clapa puta bra medita Joker, te pone core beluga, Una con mi pase de nada prepara pa sota Joker, te pone core beluga, Una con mi llega ta pasta, Mirando en nantas vaya to subiendo Tabay otro banda di mundo Joker manda incompleto Familia nanto guarda riba mi Se paso esa quita lo palma pimentí Kermendi llega mi te llega bula babu Ta sla mostrar nanto Joker manda kem Ribeiro ga mirando tanto cara novo Hopi cosa vira otro O di mesmo no te escape Te acho nanka vira loco Anyway, lego maya say This is my way Tenta discoteca style way back Lean back, peki na ma cama Riba wet y así gek Mariana Coco Anneke, Kim Isabella Subir riba pista queda tel ku bobela No te encuentre nada, Joker manda de me cae directamente fe Holanda pa bosaco no te wega Una con mi llega, mita buta bra Medita Joker, te pone core beluga Una con mi pase de nada queda wa medita Joker Te pone core beluga Una con mi llega, mita clapa puta bra medita Joker Te pone core beluga Una con mi pase de nada prepara pa sota Joker Te pone core beluga Una con mi llega ta pasa Ata me worry beluga Nene nata prepara Tanto auto estacionar pa te fiesta começa E mami nata com se styling Comita shining Me subi whining No para smiling Ave mita pa mi cuenta Llega cerca Style Holanda con puta Basta bota puta bra Nega na de calle La gasata que tota Que no preocupa con nada Ote ora Raque auto pa mi wa Puta fever pa mi wa Hayabusa R1 No te impede cover ya Mi matalla riba calle saca huma Nuestra na kuna bonero Nuestra ra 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 Medita Joker Te pone core beluga Una con mi pase de nada queda wa medita Joker Te pone core beluga Una con mi llega mita clapa puta bra medita Joker Te pone core beluga Una con mi pase de nada prepara pa sota Joker Te pone core beluga Una con mi llega ta pasta Aweta e dia pa mi lora canti agua Mi con mi familia E bu move show mo pista bilwa Alegria, nada com envidia Nada com problema, nada com amenaza Tanto bota tempo acaba, awe no está pa nos cuenta Llega cerca sin boqueta, tengo vega, entonces no tiembla Aquí rato boto uma corra que solo va Pero ahora quita ori buta bra y beluga me dio No te baila, ese me dio No te goza, ese me dio No te baila, ese me dio No te goza Medita Joker, te pone core beluga Una con mi pase de nada queda wa medita Joker Te pone core beluga Una con mi llega mita clapa puta bra medita Joker Te pone core beluga Una con mi pase de nada prepara pa sota Joker Te pone core beluga Una con mi llega ta pasta Yo carpintero. Esa aquí está yo café. Que Yo carpintero. Carpintero. Me di yo carpintero. Me di yo carpintero. Me di yo carpintero. Carpintero, mita, mita, bati Martín. Bati cabeza di e clavo. Bati Martín, riba mesa, juez. Mi ningunes con abogado. Wami awo, ribe remix ta flow. Ami cucho, sacos de dos. Palu ti style, dorna bocos. Dushi na carpinteria, tincos. Palu nobo, mami, stijf, stijf. Korta street, waterpas, ey. Tanto centimeter i mij. Zak in zak, zak in zee. Yo carpintero. Carpintero. Me di yo carpintero. Me di yo carpintero. Me di yo keda sin paga mi mes No keda sin paga mi pa mi no perde kabes Bati, bati, bati ke Martin Bati, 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 bati ele mande machine Yo carpintero, bati ke Martin Bati meti clavo, yo ta bati ke Martin Duim ta si doló, ay ma dale ke Martin Tras mi ta waya ke Martin Yo carpintero Carpintero. Mi di yo carpintero Mi di yo carpintero Mi di yo carpintero Yeah. Hey, shout out to Ellis Del, el producer. Remix. On the mix. Produced by Joe Café. Que caliente. Sua! Qué caliente. Mariana no bin bisami, ku bon ta acompañá. Mariana no bin bedei, ku bo no ta casá. Eso. Basta, últimamente, único con en un rami sale men Chris de red. De stay, de stay. Laga no stay. Ata nos ku punky dance aqui. Awele mami nanta baila, e mananta na laira. De red es punky dance, nos ta kibre calla, nos no ta falla. Y si nos tima saya, mirando bota baila que re me llama daña. Au, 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 mami na mi wabo me feri, va un slow mo. Get the move di arriba by abo. Musta tu rende con bota bota un show. Canta que ego, que ego, que ego, que ego. Quieren na capa, di capa na rua. Futbol, futbol, futbol. Bo ta serka nos ku e di dos mitar di Arriba Peru versus Vitesse. Bala largo. Weg de bal pa Findanki. Bala del aire. Domina pa Johan. Buscando na Panchek. Bala largo. Johan na careda. Johan na careda. Portero ta sali. Aki nan bo ta mira eigenlijk. Mi no por mira precies ki ta pasa pero portero a sali basta veloz. Pero el a ricibi un sla akinan. Pero e por ta seca su mes hungadornan of ta esun Johan Martinez di Vitesse. Mi ta mira algun cambio tambe riba e tereno pa ekipo di Ariba Peru. Mi ta mira Alberto Inga a subi partido anto segun mi cu Jimmy. Jimmy a sumi den posicion delantero na lugar di Pierre. Bes cu nos a bisa bo na lugar di ken Alberto Inga a subi. Si Lutzairo Emerenciana. Tres cambio tin. Tres cambio tin. Pasobra mi ta mira Lutzario Emerenciana sali mi ta mira Akinan e mucha homber ku ta bai skòp aki no tabata te awor ei. No, precies no. Johan, buscando Panchek. Panchek ta kap. E ta bini. Bala ketu bai den su pia. E ta busca motibu bai laga unu. Hañando meimei tereno e ta haña Lak. Lak ke bala den su pia e ta perdi el akinan ku Esteban. Lak ketu bai ke bala den su pia. Lak ta bin tiru! Altu riba gol. Black ta traha lugar pa Francisco Guerrero. Pierre ta traha lugar pa J. Miquel Castillo. Mei mei tereno tin un mas cambio nan. Bala largo aki nan de Copa Nathan. Deber. Domina pa Esteban. Esteban, ketu bai ke bala den su pia. Dando aki na Alberto Inga. Alberto ke bala den pia. Ta avansa. Alberto, hayando aki na Jimmy. Hala mucho kartiko, bala bek serka Alberto. Thomas, con sombrero, kita aki na pa Henry. Henry bala ta dal den su man, ta bira un tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Akinan Panchek ta un tiro liber na favor di ekipo di Ariba Peru. Guerrero. Bala kinan di kopa sega sega Henry, pero weg de bal pa Nathan. Bala me mei terreno, sega Lak, di Vitesse. Lak buscando kinan Romeo Thomas. Romeo sayando Johan, Johan by back pa Neumann. Neumann back pa Johan, Johan na carrera ta kap, netjes sinigi, pero dan ta kita bala toch voor je. Bala largo, domina kinan pa Castillo cu pecho. Bala ku ta wòrdu pèrdí mei tereno. Bala seka Lak. Panchek. Pèrdiendo e bala ku Guerrero. Jimmy Castillo. Hayando kinan Henry. Pèrdí. Se bala seka Tomas. Panchek. Un dos kinan ku Balochi. Bala ku ta dala kinan seka Olivier. Olivier ta subi avansando. Olivier ku bala largo poniendo Henry Caldera na kareda. Anto Findanki ta saka e bala na banda. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Wega 2-0. Pa ekipo di Vitesse. Nos ta na di 4 minuut y medio di dos parti, di dos parti. Aki nan nos ta bai mesora pa un tiro di skina a favor di ekipo di Ariba Peru. Alerta Renny. Bo ta na kaminda? Tras de bala pa Ariba Peru. Nos tin Esteban. Esteban ta bai busca di dal un bia, mi conoce. Esteban, cortico, mi bisa bo, mucho cortico, mucho poco poco. Otro tiro di esquina na favor di equipo di Ariba Peru. Esteban tras de bala. Esteban con cruce. To weg de bala kinan pa Kumar. Bala quieto vai den peligro te ora ku Sanchez ta rechazar esaki. Bala ku ta kai den pia se kapan check Damascus. Pa check te Isa Karawak. Vai cambia bala di banda kinan buscando Gio. Olivier ku su kop. Bala me mei terreno ku ta kaping back se ka Deber. Deber ta dale bala largo. Muchu largo. Van check. Pa Lak. Lak ke bala den pia. Buscando kinan aña pa check Damascus. Bala kinan kita pa Alberto Inga. Alberto ke bala den pia. E ta perde bala. Un Neiter Menciana. Ku ta cambia bala di un banda pa otro pa Neumann. Neumann ku no ta domina bala bon. Bala ta bai lage. Tibira un saque di banda na favor di equipo di Vitesse. Na favor di equipo di Arriba Peru. Bala saca. Aki nan seca Ramirez. Mei mei tereno seca Henry. Henry ta pase pa Inga. Inga ta cambia di banda. Ayande ki nan Esteban. Esteban ta bin. E ta kita un foi su curpa. Esteban ke bala ketu bai. Tiru! Na banda. Ta bai di un cambio. Ta bai di un cambio na favor di equipo di Vitesse. Mira ta bai di un tiru, ta bai di un cambio, aki nan ta Lak. Lak ta baha, pero ya no tin purá tampoco paso Kumar a bai ku e bala, entonces ta ganando, tomando su tiempo. Pace ta app mientras tanto ke ta ku e bala, despues ta yega bek. No tin bal jongen, do Vitesse no tin purá, ganando 2-0 riba equipo di Ariba Peru. Ta sali Lak, equipo di Vitesse. Na su lugar ta drenta Ahmed El Muhbachar. Mihó konosí komo Ahmed. Bala mei tereno serka Nathan. Nathan a keda bala pa Ahmed. Su promé toke. Bala kaba in bèk Alberto Inga. Bala mal pasá. Bala ku ta kai serka Nathan Emerenciana. Buskando kina Ahmed. Ahmed bala muchu kòrtiku, pero tòg bala ta kai serka Gio. Gio pa Thomas. Thomas ke bala, ta kambia di banda buskando Johan. Johan a kina riba un pia, riba un kareda. Johan, Johan drentando den dieseis. Johan ta krusa, bala kinan ku ta dal den pechu di Olivier. I ta bira un tiro di skina na fabor di ekipo di Vitesse. Feliz djadumingu y un bon siman. Bala kinan. Bala kinan kita pa Nathan. Nathan. Nathan ke bala den su poder. E ta kap. E ta bin bek. Buskando akinan Gio. Gio ta bin. Gio ta bai bek full seka su defensa principal ku ta Kamprad. Bala kinan. Cerca Neumann. Neumann pa Gio. Nechi toke poniendo Neumann na careda. Neumann na careda pa equipo di Vitesse. Tin cu cruza. Bala cu ta worde cruza. Y Olivier ta hinca su cabeza net meimei. Nan saca un tiro di skina. Bala cruza largo, alto, pafó. Bin un saque di gol na favor di equipo di Arriba Peru. Bala largo. Sanchez ta kop ta bira un saque di banda na favor di Arriba Peru na favor di Arriba Peru. Saca largo. Bala ki nan Sanchez tras e careda di bala. Bala ku ta sali asina ki nan mirando un saque di gol na favor di ekipo di Vitesse. Saca cortico pa e hungador. Sanchez. Bala na laira, Romeo Tomas. Bek pa Neumann. Neumann ta perde bala kinan meimei tereno ku Alberto Inga. Riba e parti derecha, Ahmed. Ta bin defende kinan Deiber Diaz. Ta kita Gio Yanga. Ta isa Karawak. Bala ku ta dal den Alberto Inga kai bek seka seka Tomas meimei tereno. Tomas ta kambia bala den man asina ki pa Johan. Johan ke bala. Johan na kareda. E ta buskando kinan. No, nan ta kita e bala fo'i dje. Bala seka Ramirez. Ramirez, bala largu, kop da bala ki nan Fafin Danki, bala ku ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Bo por wak e live streaming na Facebook, YouTube hasta Mi TV na canal shete kuater no? Canal shete kuater. Skuché na Bos di Boneiru 94.7. Mhm. Bala domina kinan pa Alberto. Chega Jamie, ayando kinan Esteban. Esteban ta kap, kita un. Esteban ku kruse. Rechter bala kinan pa Saintje. Bala di kopa kinan pa Guerrero. Bala largu no, no bala ña balochi. Jonathan akinan ke bala. Bala trobe di weg akinan. Trobe bala di weg. Gio para e nama di muraya, cambiando e bala di banda ayando Ahmed. Ahmed ta domina, buscando kinan Panchek, bala kita pa Alberto. Ahmed ketu bai na careda buscando e bala den, no bala ta sali na banda bira no saki di banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Nan tin un tiro liber na fabor di ekipo di Vitesse. No, sorry, na ekipo di Ariba Peru. Bala cruza aquí na pa Esteban. Cruza, a pide Piar. Ta sali tiene bala den su bobi. Piar kita pone bocin ku tur tempo ta aqui, promo. Mine ta pas como kijken. Bala que nan kita pa Esteban voor die, voor die Nathan. Nathan ta tene. Beke Esteban, keto bai. Meme dos un a do. Tres un a do. Jamie ku Henry. Bala seke Esteban! I Vindan kita trece salvacion en nan echi totaque di equipo di Rio Peru. Si. O cinco bise. Johan. Johan ta kap. Mei mei tereno. Ta cambia bala di un manda pa otro. Yano Nathan de Merenciana. Nathan ta bin mei mei tereno. Bayendo bek kina pa Kumar Piar. Kumar hayando Gio Yanga. Gio pa Ahmed. Ahmed ta perde bala kinan ku Jamie. Jamie ku ta Concito pa Esteban. Esteban pa Henry. Henry ke bala den pia. Buscando kinan David Diaz. Bala ku ta kai sek Esteban. No por domina y fin danki ta rechasa. Toch nos ta wak e partido di Vitesse contra Peru, Arriba Peru, anto mane Renny Winklaar di Arriba Peru tin un tiki candela den dje si. E ta haci Esei bo ta wak e zona booming ta zona. Ai ai, bo sa de fin aña bo tin mane e ora bo sende e cosa bo ta sende asina. E klapchi di. Si bo ta wak e zona booming ta zona, pero asina Rio Peru ta. Bo ta sende spark mane bo ta bisa bo ta keda wara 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 wara. E boom ta laga keda atras. Vitesse ki nan. Vitesse tin e e e ay bon di race firework cumpra no. Exactamente, esey race fireworks completo, esey si ta zona boom. Bala seca Johan, Johan Largo, buscando ki nan Balochi, bala cu ta cay seca Alberto, Alberto ki nan Inga pa Johan, bala la, no, no, no paso nada, bala mucho largo, mucho duro. Bala ki nan seca Nathan Merciano pa equipo di Vitesse. Bala di kop pa Ramirez cu ta parando hungando bon wega awe nochi pa equipo di Arriba Peru. Bala seca Olivier ki na Ramirez. Olivier cu bala cu ta dal den Balochi. Balochi cu oportunidad ta atacando drenta. Tiro suave, lento y na banda. Aki nan nos ta mira e hungadó tin ku lo tuma su tempu pa tira e bala. Exacto. Tumpa su tempu pa tira e bala, anto si lo tuma su tempu ora e lo bai sigur e lo bai gol. Bala ki nan saka. Bala se no cambio. Cambio ki nan pa tur dos partido. Nos tin un cambio. Panchek ta sali pa Vitesse. Y na Panchek su lugar nos tin Polonio Coyote. Bala ki na mei tereno. Ora mesora. Bala ta ora cruza otro banda. Pa Ahmed. Ahmed ta isa Karawak. E ta mira kinan pero den offside. Ta Coyote. E kas ta bon traha di e ekipo di Arriba Peru. Pero ami ta haña ku ora bo duna un hòmber sin di nòmber Coyote nunka e ta gana. Sí, paso semper Bibib ta gana. Tur ora Bibib ta tuma Coyote kabes abou. Ay sí. Bala ki nan mei tereno ariba Peru. Bala seka Jamie Castillo. Jamie Castillo ta buska Cancito, pero e bala ta grecha bin seka James. Ki nan Henry. Bala seka Jamie, Jamie ta cruza. Bala seka Esteban. Tiro! Pero no pasó nada. Den e momentonan ki asina ki ègt bo mester di un bala yonge. Si bo ta ekipo di Peru, si bo ta ekipo di Vitesse bo ta ok sin bala yonge awor aki. Si. Nos ta na diesocho minuut i un anto di wega, anto bra Kumar sigur a gasta un kuater minuut na e bai ku e bala bin bek dor di kanda gewoon un pia pa un pia. Kumar no tin niun klase di purá awor pa ekipo di Vitesse. Ganando dos pa nada, minimo energia, maximo punto. Kumar pillar tras e bala. Bala ke ta saka na tereno, topando ke nan Balochi. Balochi, bala largo, haltu na banda. Sali na banda. Rando sake di banda na favor di ekipo di Arriba Peru. Peru ke bala, dominando Henry Inga. Meimei tereno kinan. Pa Ramirez, kita kinan pa Martinez. Bala kinan ke ta bai seka Gio Yanga. Gio Yanga ta manda un bai kumpra pan sin sein. Mesora ta bin ke pasa su tras pa Tomas. Tomas a kinan lag'é pa Balochi. Balochi ku ta kambia di banda. Hayando Nathan Merenciana. Nathan, kòrtiku. Hayando kinan Tomas. Tomas ke bala mei tereno. Bala seka Gio Yanga ku ta kubri tereno kompleto pa ekipo di Vitesse. Nathan, Nathan, Nathan ta bin. Nathan ta dal e bala sende ki tende e hungadó di Arriba Peru ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Sake di banda Nathan buskando kinan Findanki. Findanki bek pa su portero polotero Omar Piar. Omar bek pa Findanki. Findanki den bres, bala ku ta kai seka Esteban. Esteban ketu bai ke bala den sobereta perde bala kinan. Bek mei tereno seka Ramirez, bala seka Alberto. Alberto pa Diaz. Diaz a subi tereno di Vitesse. Pasando e bala kinan pa Tigasi. Tigasi pa Alberto. Tigasi. Bayendo bek pa Diaz. Diaz a isa Karawak. Diaz ketu bai ke bala. Cruza pa ningun hente. Bala kinan seka Balochi. Balochi mesora, mandando Coyote na careda, Coyote na careda, Hamed ta pasa un banda, otro banda tin Gio, Coyote hañando Hamed, Hamed ta den offside. E cas, e cas ta bon traha, si si. Tin cu bisa bo, manera mi a bisa bo, Roadrunner ta traha trampa ey no, Coyote no ta pasa no. Posishon adelantá, anto nos a mira kinan ku Chano Rafaela ta sinta hapa kinan den stadion. Pasobra e partido tin asina tantu speed den dje. Saludo pa Siria Maduro aya na Aruba. Sigui manda saludonan pa mi. Nan a puntra den e chat ku den chat di Fosi Boneiru riba Facebook ku Ryan Marks bo tin hamber. Yes. Si bo tin hamber unda bo tin bai kumpra bo kuminda? Panera Grill. Of? Theo's Catering tambe tin. Haa, bo einan bo mester ta. Cruce. Bala kita kinan pa Guerrero. Largo mesora. Hayando Tigasi. Tigasi ta perde bala medio terreno kinan Ahmed ke bala na na pia. Ahmed ta cruza. No, bala ku ta sali na banda bira un saque di banda na favor di equipo di Vitesse. saludo pa Raisa Coffee. Wala ku ta bira saque di banda otra vez. Pa equipo di Vitesse. Un saludo mas pa JC Maduro. Bala ki nan domina pa Gio. Den 16, kita pa Guerrero. Bala seca Ahmed. Ahmed, den 16, ta kap un. Pero ta perde bala ki nan. Bala ku ta resulta seca Deber Diaz. Den parti defensivo di Ariba Peru. Deber ta bisa move. Deber, bala largu, buskando kinan Tigasi. Tigasi domina kon pecho. Tigasi kinan, bala ku ta resulta sek Esteban. Esteban, dos kontra un, Deiter ta bin duru. Kap, Deiter na haña. Akinan, pa Tigasi, Jamie Castel. Wèg de bala kinan pa Findanki. Kitante peliger. Saludo tambe pa Josie Maduro na Aruba. Buana ta on on nan ta bisa den e chat. Bala saká pa Jimmy Castillo. E ta krusa meimei, dominá pa Sentje. Sentje wèg de bal. Bala kinan krusa. Bala kinan pa cosa um, Neumann. Neumann. Bala mei mei terreno. Seka Gio. Gio ta strompeká kinan. Alberto. Alberto Inga. Pero Ahmed ta gana e bala kinan atrobe. Bala seka Gio awo. Gio na kareda ku hopi speed. Pero rechaso un bia mas di Olivier Ramirez. Bala domina pa Thomas pero kinan e tin Tigasi ta kita e bala. Bala ku na kinan krusa seka Ahmed. Bala mucho largu. Jonathan ta rechasa pa ekipo di Ariba Peru. Bala kinan seka Alberto. Kinan bo tin. Keda dos pa nada pa Vitesse. Esteban. Esteban cambiando e bala di un banda pa otro. Hañando Deiber Diaz. Deiber ta bai laga kinan Ahmed. Mande bai cumpra pan sin sen pero Ahmed ta bisa ah ah bon ta bai. Dos pa nada pa Vitesse, un penalty cubri anto otro gol ta Messi gol no? Un penalty y den 47 minuut un gol di Balochi na momento cu Black ta kop y e bala ta cay pa dibon riba Balochi, seca Balochi, Balochi ta disteke e bala asina ke aden. Bala cruzá. Bala di kopa kinan. Ay, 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 Esteban. Esteban ku bala alto riba gol. Saque di gol pa equipo di Vitesse. Ta wardando equipo di Vitesse pa saca e bala. Coriendo kinan riba veld. Cu e bala den su man. Si. Nos ta hungando 27 minuut. Bala pone riba veld. Saca kinan cortico pa e hungador. Bala kinan seca Findanki. Neumann. Bala seca Sentje. Sentje largo, meimei tereno, Gio na careda awor aki, Johan. Johan tin cu busca einan ken tin Ahmed na un banda, Johan tin ningun hopi opcion. E ta busca kinan mesora meimei tereno Polonios. Ay ay ay. Ay ay ay. Posicion adelanta e casi casi ta bon traha di ekipo Peru. Ariba Peru. Saque cortico kinan pa equipo di Peru, buscando su hungador. Esteban, No nada, tiki tiki bo ta kue un ti, kada kada bia un tiki asina ke ta bin. Akinan David ta bai lak, he e? No, eso si, eso si no por. Mi ta kere e trankilidat ku amo sabi aki no ta e trankilidat ku ta bin kuné. Nos a mira e hungadó di Vitesse ta ke a slide e hungadó di Arriba Peru. Nos a bai mand'é kumpra pan sin sèn. Akinan Guerrero pa ekipo di Arriba Peru. Bala largu. Den área di kòp akinan pa Findanki. Otra bes kòp akinan pa Nathan. Bala ku ta kai seka Alberto. Alberto, bala ku nan seka Jonathan. Jonathan ta kabi meimei. Tin ku laga e bala bai. Wèg de bala akinan. Kòp bal pa Tigasi ku ta sali de banda bira un sake di banda na fabor di ekipo di Tigasi. Bala di kop. Chemic, tiru! No, lento. Arriba Peru. Ramirez. Bala mucho duro pa Inga. Inga no por yega. Bala sali na banda, un saque di banda. Pa bira na favor di equipo di Vitesse. Neumann ta cubri. Bala saca. Gio Yanga ta domina. Gio un dos cu Neumann. Bala cu ta sali na banda bira na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala rapido saca. Jimmy Castillo. Jimmy Castillo ta bay. Bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Akinan nos ta mira e ekipo di Peru, Ariba Peru cu ta buscando e boom di Race Fireworks cu ainda nan no por haña. Nan ta keda purba tog. Si. Sake di gol cubri cortico kinan. Bala largu. Sigui, sigui, sigui. Na careda. Sin miedo. Na e Balochi. Balochi ketu bai ke bala den su pia. Buscando meimei. Bala cu ta cay di bon tok seca Coyote. Coyote un dos cu Balochi. Balochi ta perde bala einan cu Guerrero. Bala cu ta un rechazo cu ta cay seca Inga. Inga largo buscando Castillo. Castillo ta haya bala. Di kere tin un pushamento einan. Triqué contra Castillo. Bala ki nan roba meimei tereno pa Alberto. Isa Karawak. E ta haña Henry. Henry largu. Castillo un toke einan ku Albercito ku Alberto. Alberto pa Inga. Inga pa Inga. Bala largu. Krusa. Tigasi! Bala ku ta kai akinan serka Tigasi. Ketu bai den Tigasi su poder. Tigasi ta crusa e bala bon, bala cu ta wordo crusa pa Ramirez, alto, cu Marta bay bay ra tene bala den su bobi. Nos ta mira cu ariba Peru tin e dominio riba Vitesse, pero Vitesse nan ta sali cu e contragolpe. Nos tin un hugado akinan drumi riba veld cu ta. Drumi riba veld a mi wak ken falta. Si mi no ta era ta Balochi. So ta Balochi mi mira ta ta koka chao ori. Si ta Balochi mes pa ekipo di Vitesse. Tog den e di dos mitar ku Arriba Peru tog aña sali un tiki kan un tiki mas kandela riba e ekipo di Vitesse. Eksakto. E hungadó a lanta bek, sake di gol Sake di gol pa e ekipo di Vitesse. Omar tras e bala. Fair play referee di. Omar a pone bala abao. Buscando su hungador kinan. Fin danki pa Nathan Merenciana. Nathan a yanda kinan meimei Gio. Gio cu trankilidad a yanda kinan Nathan na liña. Nathan largu pero na banda. Domina kinan pa Jonathan. Jonathan di kop pa Henry Inga. Henry Inga ketu bai ke bala den su poder. Yanda kinan Guerrero. Pa ekipo Henry Inga. Trankilidad Jonathan. Jonathan largu na banda. Bala ku ta bai sali te na liña di gol ku ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Akinan bo ta ña bo ku Sentje, Sentje bala largu pero Olivier ta ei un bia mas. Olivier ta perde bala ku Johan, Johan tin ku tira, nechi gol! No! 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 Nos a keda ku gana di akshon. No, gana, gana, gana. Aki ta un Esaki tiro di ta skina. he, pero he no ta konta. E keda un rato sin akshon asina ki e koye mustra bala mustra bon. Corner que para cobrir para Gios. Gio, bala vencedora, weg de bal pa Deber. Ahmed, hinke bala weg den cayente, Balochi, tiro, bala ku ta cai así, rechazo pa e portero. Bala ku ta keda riba linea. Bala ki na memei, seke Esteban. Esteban ta perde bala. Bala seka Balochi. Balochi ta bai full back pa su portero. Buscando Bala ki nan seka Findanki. Findanki. Yando ki nan na banda. Nathan Emerenciana. Nathan mesora ki nan. Ahmed. Ahmed na kareda. Ahmed ta kap un, perde bala ki nan. E e! Esaki si ta un kos straño aki. Anto mesora Prikichi ta yama bin tende. Pasobra si mi no tin era Ahmed ta pusha Olive, Olivier ki nan den den kara. Nan ta komunikando ki nan via di walkie talkie. Walkie talkie moderno. Nos tin un cambio den ekipo di Vitesse, 23 a sali number 23, anto number 21 a drenta. Saque di banda pa ekipo di Vitesse. Weg de bal akinan pa Olivier. Otro saque di banda pa e ekipo di Vitesse. Saca akinan buscando su su hungador cu ta bisa nan ta ariba pero ta bisa si ta handsbal. Refri tambe a mira. Bala kinan Cerca Johan di ekipo di Vitesse. Bala ku ta wòrdu krusá altu. Di kòp akinan ketu bai Coyote bai atras e bala. Bala ku ta kai serka Esteban. Esteban ku ta kòp de bal pa Castillo. Wèg ta bala kinan pa Sentje. Bala den poder di akinan Shuratni. Ku ta skòp e bala sin tin mester. Pero awe Amos ta pordoná mi ta kere. Bala kinan seka Deiber Diaz. Deiber añanda Alberto Guerrero. Buscando kinan Jonathan. Jonathan ta subi riba e tereno di Vitesse. Cruce, domina pa Castillo. Tiru! Pero no pasó nada, Kumar. Kumar ta bisa nan trankil. Kumar ta sake bala e bou mes pa Findanki. Bala bek pa Kumar. Kumar ta bai mesora na liña. Bala un tiki muchu duru pa Nathan. Bala ku ta sali na banda. Un saludo pa Giovanni Agustin ku Jesus ei. Bala largu. Cruce. Weer un tiro liber na favor di equipo di Vitesse. Aki nan bola Bala tene saca, bos largo. di Domina aki nan pa Coyote meimei tereno. Coyote keto bai ke bala tabata e sake di banda na fabor di ekipo di Ario Peru. Saludo pa tur e televidentenan na ku ta wak e ekipo riba televishon na Mi TV kanal 94 74 sorry 74. Akinan Ahmed buskando akinan Tomas. Mei mei kinan bo tin a Mei mei tereno bo tin Ahmed. Ahmed ta perde bala pero no pasó nada. Alberto pa Castillo. Kita kinan pa Coyote. Coyote mei mei dos tres hungadó. Coyote ketu bai ke bala den pia. Nan ta trep su pia kinan ta bira un tiro di tiro di tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. No, pero firma tambe. Akinan, Neumann. Neumann back pa Seintje. Seintje back pa su portero. Kumar Piar. Kumar Piar akinan con eigenlijk un pase. Sí, akinan bo ta mira Neumann tin ku drenta un tiki velozmente riba Esteban. Despues ku Kumar ku un fout. Bala cruzá. Den terreno, oportunidad di kop, Jamie Castillo, tiro! Kumar Piar ku ta trese salbashon pa ekipo di Vitesse. Hamed na kareda, nan ta tende Hamed Jamie. Hai, un trek ya banda, no tin karchi, un trek ki banda si tin karchi. Anto mesora bo ta mira ku esei ta bèrdat lokual ku nan ta bai reklamá. Kon bin aya banda si na momento ku aranke un ado no ta tin karchi, anto ki banda si na momento ku aranke ado si tin karchi. Esa tampoco mi ta comprende hoor. Si. Aki nan bo tin mesora un comentarista tambe ta bisa mi esun ku a sosode awor ke mester ta entra ku un gadó ta ta un gadó ku ta bayendo direkshon di gol serka di dieseis meter anto un otro kinan ku ta leu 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 fego te na otro banda di partido anto esei si ta resultado di un karchi geel. Hala kinan Alberto. Jonathan. Saludo pa Randy Winklar ku a yega awe nochi aki amo. Mesora ta tuma, mesora ta tuma e laatste pida ki ta tin ku un tiki jeitu den e kos. Nochi bo nochi, nos ta ei, nos ta ei. Un ratu sini nos ta ei. Partido ta dos pa nada pa Vitesse. Ora ku tin un tiro liber. Por dilanti dominá pa Jimmy Castillo ku ta bira, ta krusa, ta dale den hungador di Vitesse. Bala ta wòrdu kabesá akinan. E ta bin kai serka Deiber Diaz ku ta bai den atake ku un tiro mansu den man di e portero Piar. Dos pa nada Vitesse dilanti. Piar ta pere bala dilanti kinan Jonathan ta purba e ta swing den bashi. Bala ku ta sigui bounce lora bai sali na e hungador ta tenele bon. Martinez ta tene bala bon den tereno. Ora ku kinan nos ta mira tin un pitaso di arbitro Milan. E hungador no se ta kua ta hunga Panjay. Tiro liber na bute na favor di ekipo di Arriba Peru ku ta tras dos pa nada. Tras e bala ta Francisco Rodriguez dilanti buscando Jimmy mata con pecho Jimmy ta bute bala abou Memey dos un a dos ta hungando kinan pero bala kita bon saliendo Tomas bala ta bin kai mas dilanti cerca Ramirez ku ta bai den atake pa ekipo di Vitesse coriendo Ramirez No, Martinez, Martinez ta den área, e tin oportunidad, e ta tira, pero e ta tira na banda. No pasó nada. Harry Inga entregando e bala ma Alberto Inga, di Inga pa Inga, mas pa atras nan ta haña e hungador ku ta buskando Jimmy ku ta laga e bala bula, koriendo kinan, yegando i nan Saintje ta yega, e ta kap e ta lora bai riba su pia drechi, ora ke ta keda ku e bala ketu bai, Jimmy tin kapia, bala ta bin kai serka Esteban, bek pa Jimmy, Jimmy mei mei tereno, Esteban, bala buskando e hungador Alberto Inga. Bek pa Jimmy, nan ta slice duro riba Jimmy, tiro liber na fabor dje ekipo di. Tiro liber na fabor dje ekipo di Arriba Peru, nan ta perdi dos pa nada. Of ku otro palabra, nos ta perdi dos pa nada. Randy, bo bin brabo hom. Tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru tras e bala ta Henry Inga. E pitazo di Milan, barera di un homber forma pa ekipo di Vitesse. Vitesse gana dos pa nada. Ruby da Jarason tambe tin wega. Bo sa bisa ta kua wega tin e bala e cruce. Kita di kabes bon akinan. Un kan de bala den buraco saliendo Tomas. Romeo Tomas ku un pase largu dilanti, koriendo kinan ta Polonio. Coyote ke bala riba e banda robes, e ta put e bala abou lastrando buskando Tomas, pero kita kinan p'e hungador Francisco. Francisco ta perde bala, ora ku Polonio sta gana e bala bek, e ta entreg'el e mas na liña pa Hamed, ku ta bai tira di distansia, pero e bala ta lora lora sali na e liña final di bira sake di gol na fabor na fabor dje ekipo di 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 Arriba Peru. Nos tin e minuutnan di wega. Kuantu minuut di wega nos tin? Djarason ta ATC Djarason ta ATC kontra Estrella. Nos ta hungando ya den e minuutnan di deskuento. Djarason ta ATC kontra ekipo di Estrella aki den stadion. Nos tin wak e orario no ku ta mitar di nuebe òf ku ta ocho or. Riba skema tin. Sencha ta kabesá. Senche ta kabesá, bala dominá pa Jimmy. Jimmy ta lòp un tiki dilanti, Senche ta rechasá sake di banda na fabor dje ekipo di Arriba Peru, buskando e gol di kòrta ventaha den e minütnan final. Nos a yegando, nos a yega nobenta minüt kaba, tur kos ta den man di Melan. Tur kos ta den man di Melan. Riba skema tin ocho or. E partido di djarason ta ocho or djanochi. ATC, Estrella, rechaso ta bin di Vitesse, e bala ta den area grandi, ketu bai, otro cabesazo, e bala ta bounce, bounce, bira sake di man, sake di man, na fabor dje ekipo di Arriba Peru, buscando e gol di honor, Bon muchanan, boso nan por. Comunidad tin hopi hende tristo weon. Bala ta den área grandi. Un tiro de área. Saque di gol. No pasó nada. Tur hende ta tristo. Hopi hende tristo. Feliciano ta tristu paso su primu a bai kas. Ryan ta di papia mes. Aya banda na nos ta gewoon kana yongo ta empata. Aya banda nan den Zuid Amerika nos a kana yora kana yongo ta empata yongo ta bai. Pero toch e ekipo di Peru a a gana uno pa nada di Saludo pa Evuela. Michel Boekhoudt tambe. E bala ta cerca, e hungador ki ta Bautista sigur. E ta dal un poco mas dilanti. Corriendo di banda nan nos ta mira ta un Joe Marchena. No? Atacando, arbitro ta pita un tiro liber. Tiro liber ta cai na favor di ekipo di Ariba Peru, e tu bai minuutnan final, tur cosa den man di Melan, e bala largo dilanti buscando Jimmy, e ta domina e takinan di parti di e hungador Giovanni Yanga. Sake di banda na pa ariba Peru, sake di banda pa ariba Peru, ban muchanan di Peru, bala ta cerca Inga, Inga Ki takinan, e ta bin kai mas patras, saliendo Francisco ku un tiro di distansia den man dje portero Piar. Ta buta e bal abou mesora e ta toke riba e liña, e taña Hamad. Hamad ta kap, e ta bai meimei tereno, e tin ku laga e bal a bai pa Nathan. Nathan ta kore riba e banda drechi, ku velosidat e ta bai, pero kinan ta yega e hungador Oliver, butando e bala pa Deiber. Deiber ta keda ku e bala den su poder, e ta lag'el e sigui move un tiki pa Alberto Inga, mesora pa Oliver. Oliver su pase ta bai kai serka Senchi ku ta lag'el e pa Yanga. Yanga ta pusha un poko den buraku, un pase bunita butando e hungador ta Marchena, Marchena la nos wak ta bete mes. No, e bala kita aki na rechaso ta bini, bala ku ta bounce bin kai serka Gonzalo, Luis Gonzalo. E ta birando bai Tigasi pa e hungador Jemy Castillo tin ku Jemy tin ku laga e bala bai, no tarda ku e bala awor ta haña Esteban, Esteban ta entreg'el na Amir, Amir Ramirez ta entrega e bala bek na Amir mes tin e bala, su pase kambia bon pa Tigasi, Tigasi ta buta e bala abou riba e banda robes, e ta kapa abre bai un tiki mei mei tereno, tin ku laga e bala bai, ta purba un tiru mansu den man dje portero Piar. Piar tin e bala den su gobi, dos pa Vitesse, ser pa ariba Peru, saliendo riba e banda robes, Yanga tin e bala, buscando manera di Yanga bai, e ta kap, e ta warda, e ta sigui bai, e ta bolbe kap, e ta bai mas patras, e ta entreg'el na su compañero cu ta bai cu un pase largo dilanti, pitazo final ta bini dje encuentro y caminda Vitesse ta bai cas cu e victoria, dos pa nada riba ekipo di Ariba Peru y nos ke bisa bo ke ta pendiente pasobra djarason tambe nos ta ey djarason nos ta ey klabá pa trese bo e partido di ATC kontra ekipo di Estrellas e narashon ku semper bo a kustumá kuné esun ku ta zona te den bo kurason danki na Ryan Marton danki na Tiany Winklaar tambe y Sharita Silva piloto ku ta atras di e botonnan nos tin Boris tambe Boris ki tin Boris ta ey y tambe na studio Den pisina di awa di wowo, Feliciano Piloto. Di modo di hasi, traha duro pa yega mundial. Qatar 2022. Completo. Esaki ta bai bira tur kos tambe pa nos awenochi. E kasnan komersial ku hasi e transmishon aki posibel. Kasnan komersial ku hasi e transmishon aki posibel ta Union Mini Market, Rocargo, Services, Nostrea, Boneiru, Mi Sapatu BV, Silfran Cargo, Bonaire Grill, Carlos Beach Bar, Electro Pro, High Test Bonaire, Multipost Toshiba, Wilka NV, Mister Sweeper, Rey, Bragadim Bagadum Bam Bam, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Muelberia del Caribe, Omira Snack, Teo Catering, Malas Catering, y tambe esey ta tur e casnan comercial keda pendiente pasobra tin un par mas na caminda ey. Nos ta abri juli tremendo. Un danki na tur ku a skucha. Te djarason ku Dios ke ora nos ta ei bek ku e partido di ATC kontra Estrella. Chao!